rai u ga. Happy New Year! Tsawra ai ma ni hte ngwipyaw ai shaning nnan hta bai hkrum tsup lu ai majaw, grai kabu ai Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai re. Ya anhte dai ni ngwipyaw ai chyeju jan shani nnan hta jawm hkaja na ga baw gaw, nau ka da ai, ningnan galai shai ya lu ai Madu ngu ai ga baw hte anhte jawm hkaja wa na re. Dai ning kaw nna gaw, anhte hpung jawng alu ni hpe mung hta shagyin nna, buga hpung de anhte ap ya ga, ngu na mu tsun yu hku re ai. Shawng nnan anhte akyu hpyi la ga i? Anhte ma ni hpe tsawra ai chyeju Madu Karai Kasang Wa e, Madu hpe chyeju dum ai, shaning 2020 ning hpe angwi apyaw tawt lai la lu nna, 2021 ning shawng ningnan na laban hta kabu gara hkrum tsup let e, online hku na rai timung, Karai Kasang mungga ni hpe jawm sharin achyin hkaja la lu na re majaw, chyeju dum ga ai law. Ma ni langai hte langai yawng a ntsa hta, nang Wa mada mara baw sin makawp maga ya rit, anhte KBC shingwang ting kaw shanu shingbyi nga ai yawng hpe nang Wa bau sin makawp maga ya na, ngwipyaw ai shaning ningnan, 2021 ning tup hta ngwipyaw kabu gara chyeju hkum dingdek hpe jaw ya myit ga, ahkying aten mahkra hpe Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu ara hpyi ap da ga ai hkap la na shaman ya rit, tsaw htum ai Wa Karai Kasang e. Amen. Tsawra ai ma ni, ya anhte 2020 ning ngu ai shaning dingsa mung lai wa sai. Ya 2021 ngu ai anhte shaning ningnan de, anhte Yesu Hkristu gaw anhte hpe ningnan ningnan jaw let anhte du dep wa lu sai re. Ya dai hte seng na shara mahkawn langai ka da ai, dai hpe anhte rau sha madat na hkrang shala sa wa ga. Ya shawng nnan gaw, anhte manang ni ka ai hpe shawng yu nna mahkawn hpe sharin la ga, ka hkrang hpe ma yu nna sharin la ga. Ningnan hpa lu, Yesu hpe anhte lu, chyeju ningnan anhte yawng hkap la lu, pyaw, pyaw, anhte yawng a myit pyaw kabu, kabu, anhte yawng myit kabu. Madu hta kasha let maloi a, sakum nang raw jan lu. Madu hta kasha let maloi a, chyeju ningnan hkap la lu. Ningnan hpa lu, Yesu hpe anhte lu, chyeju ningnan anhte yawng hkap la lu, pyaw, pyaw, anhte yawng a myit pyaw kabu, kabu, anhte yawng myit kabu. Madu hta kasha let maloi a, sakum nang raw jan lu. Madu hta kasha let maloi a, chyeju ningnan hkap la lu. Tsawra ai ma ni, mahkawn i pyaw, ya anhte manang ni ka dan ai hpe ma anhte mu sai. Ya shara gaw, gara hku ka ai hpe anhte sharin ya na re. Ningnan gaw anhte mahkawn hpang wa hte, ningnan hpan lu, ningnan hpan lu nga shaloi gaw, ningnan hpan lu, ningnan hpan lu gaw, ningnan hpan lu, Yesu nga shaloi gaw, ntsa de lahkawng lang lawm na re. Yesu hpe nga yang, anhte lu. Yesu hpe nga shaloi gaw, Yesu hpe anhte lu. Ngu na, chyeju ningnan nga shaloi gaw, chyeju ningnan anhte yawng hkam la lu. Chyeju ningnan nga shaloi gaw, chyeju ningnan anhte yawng hkam la lu. Dai ngu sai. Nga yang pyaw, pyaw nga shaloi gaw, pyaw, pyaw, anhte yawng a myit pyaw nga, kabu nga shaloi gaw, ta hpe chye ye, ma ni, dai hpe galaw na, kabu nga shaloi gaw, myi man ma mani sumsai galaw na, kabu, kabu, anhte yawng a myit kabu, ngu dai hte gaw, dai gaw anhte rap shang wa sai, rap gaw gaw anhte Madu hta kamsham let manoi yang nga shaloi gaw, Madu hta kamsham let manoi yang, sak hkrung lam, rawt jat lu nga shaloi gaw, gumlawt na, rawt jat lu, dai kalang bai galaw na, Madu hta kamsham let manoi yang nga shaloi gaw, Madu hta kamsham let manoi yang, sak hkrung lam, rawt jat lu. Ngu ai hte, npu na gaw, Madu hta kamsham let gaw, dai maren hta re ai. Madu hta kamsham let manoi yang, chyeju ningnan hkam la lu nga shaloi gaw, mi na ningnan hpan nga shaloi, na zawn, chyeju ningnan hkam la lu nga shaloi gaw, dai gaw so lu shang sai, so lu shang shaloi gaw, anhte ni ta hpe mi na hte maren bai. Mali lang ngu dai hpang gaw, anhte ni ta hpe bai, nai hku bai galaw na, kabu ai nsam hte bai galaw na. Hte yang gaw, shara hte kalang galaw yu ga. Nai nan hpa lu, Yesu hpe anhte lu, chyeju nai nan anhte yawng hkam la lu, pyaw, pyaw, anhte yawng a myit pyaw kabu, kabu, anhte yawng myit kabu. Madu hta kamsham let manoi yang, sak hkrung lam rawt jat lu. Madu hta kamsham let manoi yang, chyeju ningnan hkam la lu. Tsawra ai ma ni, anhte manang ni ka hpe ma, ma ni yu ngut sai, shara sharin ai hpe mung ma ni yu ngut sai, nga yang gaw ma ni lu sa na re. Dai majaw, ya kalang mi gaw, ya manang ni ka hpe bai, kalang mi anhte mu na re. Dai shaloi gaw anhte ma ni ma rau sha jawm ka na, Karai Kasang hpe shakawn ga. Nai nan hpa lu, Yesu hpe anhte lu, chyeju nai nan anhte yawng hkam la lu, pyaw, pyaw, anhte yawng a myit pyaw kabu, kabu, anhte yawng myit kabu. Madu hta kamsham let manoi yang, sak hkrung lam rawt jat lu. Madu hta kamsham let manoi yang, chyeju ningnan hkam la lu. Nai nan hpa lu, Yesu hpe anhte lu, chyeju nai nan anhte yawng hkam la lu, pyaw, pyaw, anhte yawng a myit pyaw kabu, kabu, anhte yawng myit kabu. Madu hta kamsham let manoi yang, sak hkrung lam rawt jat lu. Madu hta kamsham let manoi yang, chyeju ningnan hkam la lu. Gai, anhte ma ni ya sha sia hte e rau sha Karai Kasang hpe e kabu gara mahkawn shakawn kam nawn ngut sai nga yang gaw, sayama hte e rau sha ja chyum ga langai mi hpe e sharin chyinghkam la ga i. Rai yang gaw, sayama shawng shawng nnan ja chyum ga hpe e kalang mi hti dan nna, ma ni atsawm sha hkap madat la na yaw. Ja chyum ga, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 5, daw kaji 17. Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Gai, ya lang gaw, sayama na hpang gaw e, ma ni atsawm sha hkan hti na yaw. Ja chyum ga. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 5, daw kaji 17. Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai. Yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Gai, ma ni grai byin sai. Rai yang gaw, grau nna lu mat hkra, matsing mat hkra, sama hte e rau sha, kalang mi bai jawm hti ga i. Ja chyum ga, gai. Ja chyum ga. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 5, daw kaji 17. Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai. Yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Gai, ma ni grai byin sai. Ya matut nna, sak hkrung lam ningnan hte seng nna matut nna sharin chyinghkam la sa wa ga i. Gai, anhte shaning nnan hta e kabu gara hkrum tsup lu ai hte maren, Karai Kasang gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Dai majaw, dai ning na shaning nnan hta anhte ma ni a asak hkrung hkawm sa lam hpe, ningnan ningnan hpe anhte shabyin lu na matu, Karai Kasang gaw ningnan hpan da ai wa re ai, bai na matut na mung ningnan ningnan ni hpe gyin shalat taw nga ai. Dai majaw, sara hku nna, anhte ma ni hpe e, lama mi ga shadawn jaw mayu ai. Ya sara lata gaw e, lapai maga hte lahkra maga gaw e, nsam bung ai lahkawng hpe sumla, hpai tawn da hpe mu mada lu na re. Ya anhte ma ni ndai gaw e, gara mahtang ningnan, gara mahtang dingsa, ngu ai ndai hpe anhte jawm lata yu ga. Lapai maga na kun, hkra maga na kun? Jaw ai, ma ni lata la lam jaw ai, ndai gaw grau nna ningnan ai rai nga ai. Dai majaw matut nna ningnan hpe shabyin ai Karai Kasang a lam hpe anhte sharin hkaja sa wa ga. Gai, anhte ma ni ya matut nna, anhte Chyum laika kata kaw na, Yesu hte hkrum rai na galai shai ai masha langai a lam hpe e rau sha hkaja sa wa ga. Kalang mi hta, Nikodi ngu ai Hparishe langai mi nga ai re. Hparishe ngu ai hte maren, chyum mungga hpe grai chye ai, tara ni hpe mung grai chye let, hkan nang hkan sa wa langai mi re ai. Dai hta n-ga, Nikodi gaw, shanhte Yuda amyu masha ni a makam masham wuhpung wuhpawng hta rai timung, salang langai hku rai na, ningbaw langai hku rai na, shang lawm ai, woi awn ai salang langai mi mung re ai. Dai majaw, shi hpe gaw masha law law gaw hkungga ai, bai rai na, shi gaw sara langai rai nga hte maren yawng gaw grai chye ai mying kaba wa langai mi mung re. Dai tsun re ai masha rai nga ai Nikodi gaw, lani mi na ahkying aten hta e, shi a sak hkrung lam hta Yesu a lam hpe shi grai na yu ai hte maren, Yesu hte e hkrum lu na matu shi Yesu kaw e du sa ai. Lana mi na aten hta, Yesu gaw nta langai mi kaw e nga taw nga ai ahkying aten hta, Nikodi gaw Yesu kaw sa hkrum ai. Nikodi gaw Yesu hte e hkrum ai shaloi, Rabai e, Rabai gaw Karai Kasang kaw na du sa ai wa re ai, ngu ai hpe ngai chye ga ai. Bai Rabai galaw ai namik kumla ni mung Karai Kasang n lawm yang n mai byin ai hpe ngai chye ga ai, ngu rai na, Nikodi gaw Yesu hpe e shi a mu mada ai lam hpe shi tsun dat ai. Dai shaloi Yesu gaw Nikodi hpe, masha gaw lahta kaw na shanga ai lam n nga ai rai yang, sumsing mungdan hpe e mu lu na n re ai, ngu rai na, shi hpe tsun dat ai. Yesu shi tsun ai lam gaw, sumsing lamu kaw na shangai ai, ntsa kaw na shangai ai ngu ai lam gaw, Yesu hta e masha ningnan tai ai lam hpe tsun ai lam rai nga ai. Dai hku rai na, Yesu tsun ai lam hpe Nikodi gaw na ai shaloi, aga, kaning hku rai na, masha gaw ningnan shangai lu na rai ta? Ngai wa ndai ram mi asak kaba sai, ngu rai na, shi hkum shi dai hpe myit la rai na, Rabai e, ngai gaw asak grai kaba sai gaw, kaning hku rai na, kanu a hkritung kaw e shangai na matu mai byin na ta, ngu rai na, Yesu hpe e shi tsun dat ai. Dai shaloi Yesu gaw Nikodi hpe e, shi a Yesu hpe tsun mu mada lam hpe tsun ngut ai hpa, kalang mi bai, masha gaw hka hte wenyi e Shanga ai lam n nga ai rai yang, sumsing mungdan hpe mu lu na n re ai, ngu rai na, shi hpe kalang mi bai kahtap na tsun ai. Hpa majaw nga yang, hkum shan hte shanga ai wa gaw hkum shan sha re ai. Wenyi hte shanga ai wa chyu sha, wenyi masha rai nna, sumsing mungdan hpe e mu lu na re, ngu rai na, Yesu gaw shi hpe e kalang mi bai kahtap rai na, shi hpe tsun ai, shi hpe sharin ai lam hpe galaw ai. Bai Yesu gaw, dai ni Karai Kasang hpe e kamsham ai, shi hpe kamsham ai masha gaw, ningnan tai ai re ai majaw gaw, wenyi masha tai wa sai, ngu rai na, shi hpe tsun dan ai. Nikodi gaw dai lam hpe e na ai shaloi, shi hkum shi dum ai. Shi gaw kaja nan rai yang gaw, mungga hpe e atsawm sha chye ai, tara hpe e chye ai, hkan nang hkan sa ai wa rai timung, aw, ngai mung, ngai hpe e hkye hkrang la ai Madu, ngai hpe ningnan shatai ya lu ai Madu, ngai kaw ra a hka, ngu rai na, shi dum ai hte, Rabai e, rai yang gaw, ngai kaning hku rai na, ngai galaw ra na ta, ngu rai na, Yesu hpe shi san dat ai. Dai shaloi Yesu gaw, Karai Kasang a Kasha ngu ai Yesu hpe e hkap la kamsham ai wa gaw, htani htana asak lu la na, hten bya n hkrum na re, ngu rai na, shi hpe, Karai Kasang a shi hpe e ningnan shatai ai lam hpe e, lam hpaw ya ai lam, galaw ai lam hpe shi hpe tsun dan ai. Dai lam hpe na ai shaloi, Nikodi gaw shi ndai hpe e hkap la kamsham ai hte, ningnan ngu ai lahkawng lang shangai masha tai wa sai re. Dai ma ni e, ya anhte ndai tsun mat wa lam ni kaw na, anhte kalang mi bai ndai lam ni hpe myit yu ga. Ndai kaw e lawm ai, Rabai ngu ai wa gaw kadai, Hparishe ngu ai wa gaw kadai re ai kun? Nikodi re, jaw ai. Yesu gaw Nikodi hpe hpa baw na lam tsun ai kun? Ntsa na shangai ra lam hpe tsun ai. Ningnan tai na matu, dai ni anhte masha gaw hpa baw galaw ra na ta? Masha gaw ningnan tai wa na matu, Karai Kasang a Kasha rai nga ai Yesu hpe e anhte hkap la kamsham ai gaw, anhte a matu madung re ai re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai, ya anhte matut na, Chyum laika kaw na, Nikodi a galai shai ai lam hpe anhte rau sha hkaja ngut ai hpang, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hta, ningnan tai wa, galai shai wa masha ni a lam hpe anhte matut na hkaja sa wa ga. Tsawra ai ma ni, ningnan galai ya lu ai Yesu hpe kamsham ai a marang e, KBC gaw makam masham lam, sumsa lam, hpaji lam, hkam kaja lam, bawng ring lam, rawt jat galu kaba wa sai re. Ndai zawn rawt jat galu kaba wa ai a npawt gaw, anhte kaji kawa marai sanit a marang e rai nga ai re. Dai majaw, ma ni hpe ndai kaji kawa marai sanit a lam hpe tsun dan mayu ai. Ndai sumla kaw yu ai shaloi, mu lu ai sumla gaw, anhte sara kaba Robert hte Mama rai nga ai re. Sara kaba yan gaw, kaji kawa marai sanit hpe hkalup hkam ya ai sara re ai law. Ya ndai gaw laklai ai lam langai tsun mayu ai. Sara kaba hkalup hkam ya na matu rai n du shi ai shaloi, Kayin sara ni kaw mying jahpan jaw da ai marai jahku nga lawm ai re. Dai marai jahku kaw ma lahkawng lawm ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, anhte ma ni mung, makam masham lam hta, kanu kawa ni woi awn ai hta gara hku madat mara lai wa sai hpe mu mada lu ai re. Rai timung, sara kaba Robert du wa shaloi gaw, ma ni naw kaji ai, ya kaba shaloi, Yesu hpe grau nna chye na wa shaloi, mungga grau nna chye na wa shaloi, hkalup hkam la u, nga na, marai sanit hpe sha hkalup hkam ya re. Ya sara, marai sanit a mying ni hpe tsun dan mayu ai. Ya ndai ntsa kaw na gaw, Maran Baw Mung La hte Madu Jan Nang Zing Hkawn re ai. Bai na, wora hka na gaw, Maran Adan Yawng hte Madu Jan Lahpai Ja Tawng re. Bai na npu na gaw, Nang Zing Yung hte Madu Jan Lazum Kaw Lum re. Bai na jahtum na gaw, Gaw Lu Htang Yawng nga ai ndai kaji kawa, marai sanit, shanhte a kamsham let hkalup hkam la ai a marang e, dai ni, ndai zawn re anhte kashu kasha ni, makam masham lam hta rawt jat galu kaba wa ai, bawng ring wa ai, jat wa ai, ningnan tai wa ai, ningnan ningnan de galai shai wa ai lam re. Ya ndai shara gaw, Manmaw kaw nga ai Pumwa mare Nmawk hka re ai. Ndai Nmawk hka gaw, ndai kaji kawa marai sanit hkalup hkam la ai shara re. Ya ndai kaw mu lu ai, nta gap da ai, wa kaw masat masa shadaw hpe anhte jun da ai, ndai lam ni gaw, anhte sasana ginra re u ga, ngu nna ndai mungga hkran hkalup hpung ni gaw, sasana lamu ga re u ga, na masat masa hpe shanhte mari let ndai masat masa shadaw hpe jun ai, masat masa shadaw hpe jun ai, dai hpe latsa ning hpring masat hku nna, 1982 ning, March la 19 ya shani, chyeju shakawn ap nawng hpawng hpe galaw lai wa sai re. Ya ndai masat shadaw kaw gaw, kaji kawa marai sanit a mying hpe ka da ai, ndai gaw sasana labau shang shara re ai. Ya anhte ma ni kaba wa yang mung, Manmaw ga du wa ai hkying ten hta, ndai shara de, anhte alu sha wa du let, anhte kaji kawa ni a makam masham npawt hpang ai, ningnan de galai wa lu na matu, npawt gawde ai shara hpe anhte wa du let hkaja ga. Anhte kaji kawa marai sanit a makam masham hte hpang dat ai a marang e, ya dai ni na, anhte a Hkristan wuhpung wuhpawng gaw, anhte KBC gaw, madang ning hte ni tsaw wa sai, ya ndai gaw mu lu ai, tsawm htap ai dum nta kaba ni hpe anhte gap la lu sai. KBC hta magam bungli gun hpai nga ai sara ni nga na matu nta ningnan ni hpe mung gaw gap la lu sai re. Bai na, ya ndai gaw, guys, nawku Htingnu re ai. Bai na, ya ndai gaw, Dum mare nawku Htingnu kaba re ai. Ndai gaw, Shata Pru nawku Htingnu kaba re ai. Ndai gaw, Kuhkai nawku Htingnu kaba re ai. Ya ndai gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng a matu masin salum rai nga ai, Nawng Nang Chyum Daksu Main Building re ai law. Ndai kaw na anhte hpaji, chyum masa hpaji ni hpe grau nna makam masham hta rawt jat galu kaba wa lu na matu sharin jahpat ya ai, sara ni hpe sharin jahpat ya ai shara re ai. Bai na ndai gaw, Kuhkai Chyum Jawng re ai, ndai gaw laika dum re ai, tsawm htap ai, ngang krang ai hku na, ning hte ni, anhte a makam masham gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai Yesu hta npawt gawde a marang e, anhte a sakhkrung hkawm sa lam ni gaw, ningnan, ningnan, ningnan tai wa lu ai re. Ya, anhte kaji kawa ni marai sanit a makam masham hte gawde hpang dat ai a marang e, ya dai ni KBC gaw, nawku hpung law law hpe shangai shaprat la lu sai, ginwang law law hpe shangai shaprat la lu sai, bai na hpung masha ni law law hpe anhte ni makam masham lam hta gawde ya lu sai, ningnan ningnan de anhte lahkam wa sai re. Ya KBC kata gaw anhte ginwang 18 tup nga ai re. Buga hpung gaw 300 jan nga ai, hpung masha ni gaw 14,000 jan, hpung up gaw 449, magam gun sara sara num ni gaw 790 tup hte anhte KBC gaw makam masham lam hta ning hte ni ningnan ningnan de jat galu kaba wa sai re. Ya anhte mi sha tsun ai, ginwang 18 nga hta, Manmaw ginwang, Myitkyina ginwang, Sanmung ginwang, Hkahku ginwang, Htingnai ginwang, Putao ginwang, Chyangdung ginwang, Waimaw ginwang, Sama ginwang, Nawmung ginwang, Lawu Ga ginwang, Mungmau ginwang, Uru Sengmaw ginwang, Jahpui ginwang, Kuhkai ginwang, KBC USA ginwang, Asha ginwang, Yurup ginwang, ngu na ginwang 18 tup hpe, ning hte ni ningnan ningnan hku na anhte ni maden jat wa lu sai re. Ndai lam ni yawng hkra gaw, kaji kawa marai sanit a kamsham ai a marang e hkalup hkam la ai, ningnan nu a sak hkrung hkawm sa lam hpe ra marit ai, kamsham ai, byin wa na re nga hpe kam ai manoi ai a marang e galai shai wa lam rai nga ai law. Dai majaw, tsawra ai ma ni mung, ningnan galai ya lu ai Yesu hpe, tinang a karaw lawang myit masin kaw na kamsham let, tinang a sak hkrung hkawm sa lam gaw ningnan de du wa lu na re. Ning de ning rawt jat ai, tsaw ai lahkam de lahkam wa lu na re. Dai majaw, ya shara gaw ma ni hpe kaji kawa marai sanit a lam, makam masham lam gawde wa hpe tsun dan sai, anhte ma ni mung makam masham lam hta anhte matut nna ningnan galai ya lu Yesu hpe kamsham let hkawm sa yang gaw, ningnan de du wa lu na re. Chyeju kaba sai. Dai ni anhte hpung jawng sharin ai lam hta e, anhte shawng daw hta, Chyum laika sharin ai lam, mahkawn sharin ai lam, Chyum laika kata na maumwi ni hpe anhte sharin hkam la lu sai. Rai yang e, shaning nnan hta anhte sak hkrung hkawm sa wa shaloi, anhte ma ni hkawm sa wa shaloi e, ningnan ningnan ni hpe anhte galaw lu na matu, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hpe e, grau nna kaja lam hta anhte hkawm sa wa na matu gaw, lai wa sai shaning dingsa na akyang lailen dingsa ni hpe anhte tawn kau da, shaning nnan hta Karai Kasang a myit ra ai hku nna anhte sak hkrung hkawm sa wa lu na matu, shara hku nna e, anhte ma ni hpe e, ga sati langai mi jawm la let, shaning nnan hta ningnan ningnan ni hpe anhte ni jawm myit mang sa wa ga, ngu nna tsun mayu ai. Ya ga sati jawm la ga ngu shaloi e, shara hku nna nang kaw na tsun mat wa shaloi e, mying tsun ai shara gaw, shara na mying hpe tsun na re. Anhte mung anhte a mying ni hpe tsun rai na, ga sati jawm la sa wa ga i? Ga ya, sha tsun sa na re ai. Anhte ni jawm hkan tsun ga. Ya ngai Dumhpau Mayu Awng gaw, dai ning na, shaning nnan kaw nna, myit masin ningnan, sak hkrung hkawm sa lam ningnan hte, kanu kawa ni a ga hpe mung, Karai Kasang a ga hpe mung, madat mara let, sak hkrung hkawm sa wa sa na, ngu nna ga sadi jaw nngai law. Happy New Year! Dai ni, ma ni hte shaning ningnan, 2021 ning ngu ai shaning ningnan bat hta hkrum tsup lu ai majaw, grai kabu lu ai, grai kabu ai, sharam grai kabu ai. Dai ni anhte ma ni ningnan galai shai lu ai Madu ngu ai ga baw hte anhte rau sha jawm sharin hkam la lu sai re ai majaw, dai ning tup anhte ma ni a asak hkrung lam hta ningnan, ningnan, ningnan ngu ai galai shai wa lu ga, asak hkrung lam mahkra Madu hta anhte akyu hpyi hkam la ga, akyu hpyi ga. Anhte ma ni hpe ningnan chyeju jaw ya lu ai Tsaw htum Madu anhte Wa Karai Kasang e, Madu a chyeju a marang e, anhte ma ni, dai ni anhte hpung jawng ma ni, Madu a shaning 2021 ning ngu ai shaning nnan chyeju ni hpe anhte du dep lu ai, kabu gara shang lawm lu ai, kabu gara ai hte Madu a shaning nnan hpe hkap tau la lu ai chyeju shakawn ga law. Wa Karai Kasang e, Madu a shaning 2021 ning ngu ai shaning ningnan shawng na laban bat hta rai timung, anhte ma ni hpung jawng ngu ai, dai ni kabu gara ai lakjet hpe anhte hkam la lu ai. Dai ni ningnan galai shai lu ai Madu ngu ai ga baw hte anhte ma ni sharin achyin hkam la lu ai chyeju dum ai law. Wa Karai Kasang e, anhte hpung jawng ma ni, dai ning Madu a shaning 2021 ning ngu ai shaning ningnan tup hta, myit masin ningnan, hkumhkrang ningnan, wenyi ningnan hte lam shagu hta ningnan ningnan chyeju ni hta asak hkrung lu ai, hkawm sa lu ai hte, ningnan chyeju ni hpe hkam la lu ai kashu kasha ma ni she rai ga, anhte ma ni hpe Madu nang shaman ya myit. Anhte dai ning tup kabu gara anhte ma ni ning rai na, hpung jawng sharin achyin ai lam hpe mung kabu gara hkam la lu u ga, dai ning tup a asak hkrung lam hta kabu gara ai hte lam shagu hta mung chye chyang kunghpan wa lu ai akyu ara ni hpe mung anhte ma ni hkam la lu shangun ya myit. Tsawra Wa Karai Kasang e, dai hta n-ga, dai ni Madu a chyeju jan chyoi pra ai laban jahpawt hta rai timung, anhte hpung jawng ma ni hku nna, shawang alu hkungga, myit masin alu hkungga ni hpe mung anhte sak jaw ap nawng ga ai. Ndai hkungga alu ni hpe mung Madu hkap la na shaman ya let, grau htum ai Madu na chyeju anhte ma ni ntsa shaman ya nga myit. Dai hta n-ga na rai timung, ning rai na, dai ning tup na chyoi pra laban hpung jawng aten hta rai timung, kabu gara hte Madu hpe asak jaw lu ai ma ni tai lu ga, kabu gara chyeju anhte ma ni langai hkrai ntsa, Madu nang shaman ya mi. Wa Karai Kasang e, dai hta n-ga na rai timung, dai ni kabu gara hte, ning rai na jawm sharin hkam la lu sai ga baw hte maren, ningnan chyeju ni gaw, anhte asak hkrung lam hta kabu gara hte, dai ning tup ngwi pyaw ai, myit ngwi myit pyaw, myit sim myit sa ai hte, chyeju ningnan hta pra lu, sa lu, hkawm lu, sharin lu, shakut lu, lu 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 sha, lu bu lu hpun asak hkrung lam ningnan hta, kabye hkawm sa lu na, chyeju lam yan anhte ma ni langai hkrai ntsa hta, Madu nang shaman ya myit, ngu na anhte ma ni hpe tsawra ai, dai hkye hkrang la ai Madu Yesu a mying sang hta akyu ra jawm hpyi hkam la ai tsaw htum Madu anhte Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte ma ni hpe tsawra let, lam shagu kaw na anhte hpe mai kaja lam de hkye wai hkrang shaw la ai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la akyu ra, Kawa Karai Kasang a tsawra n kaw n wai ai tsawra shawang myit hte Chyoi Pra Wenyi kaw na ngwi pyaw kabu gara lanu lahku ai chyeju akyu ra nlang hte gaw, dai ni Madu a chyoi pra ai laban shani, Madu a shaning 2021 ning ngu ai shawng na, shaning nnan bat hta kabu gara, ning rai na, hpung jawng sharin achyin ai lam hpe jawm hkam la nga ai anhte hpung jawng ma ni langai hkrai a ntsa hta rai timung, dai ning tup na asak hkrung lam hta rai timung, anhte ma ni hpe sharin achyin shalen ya ai, anhte Myitkyina ginwang Hkristan hpaji dap hte KBC online TV kaw magam gun nga ni yawng mayawng a ntsa, anhte ma ni yawng mayawng a ntsa, dai chyeju kaw na ngwi pyaw kabu gara hkum tsup ai awng dang ai gat hkrang ai chyeju, ningnan chyeju gaw htani htana tutnawng dingre nga shangun ya mu ga law. Amen.